fāmili fakaʻosi. Mo e faifekau sea, ʻa ko eni kau. ʻI he ʻea ka te fakataki ʻo Katongia. ʻE lea mai kau tau ai. Kiʻi meʻa kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ni. 545 himi. 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku hoʻo ilifia. Kei sātai pē, sātai, teʻeki liu ai. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne ʻuʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. Kātaki hiva mai veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ai ia. te ke tauhi ʻeku moʻui. Te ke mafao atu ho nima, telia ʻa e tia ʻa hono ngaahi tutilima. Pea ko ho nima toʻomataʻu te nau fakamoʻoni au. Ko Sihova te ne fakahaohaoaʻi ʻa e meʻa ʻoku kau kia kita. ʻE Sihova, ko siʻoku ʻofa ʻoku tolonga ʻo taʻengata ia, ʻoua te ke liʻaki ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola hiki te tau hiva ai, 653, 653 ke tau hiva. ʻEiki, tali ʻeku kole, ʻoku fai he houa ni, tafi ʻeku hia ke mole, teuteu au ki hēvani. ʻEiki, tali ʻeku kole, ʻoku fai he houa ni, tafi ʻeku hia ke mole, teuteu au ki hēvani. Kuo loa ʻete holi ki he nofo haohaoa, ka ai hoto loto kovi mo e ʻatamai mūnoa. Kuo loa ʻete holi ki he nofo haohaoa, ka ai hoto loto kovi mo e ʻatamai mūnoa. Veesi fakaʻosi. ʻOku ou tautapa atu, Sīsū ē, tokoni mai. ʻOmu kelesi pē maʻaku, pea u mai pipuna ai. ʻOku ou tautapa atu, Sīsū ē, tokoni mai. ʻOmu kelesi pē maʻaku, pea u mai pipuna ai. ʻenau ʻiloa he malaʻe ako mo e ʻilo pea mo e poto. Ka naʻa nau fakatokangaʻi pea nau fifili, ko e fuʻu poto mei fē ʻo e tamaioʻeiki ni? Naʻa ne fai ʻaki hono fatongia. Ko e ngāue ko ē naʻa ne fai, ʻoku hangē ia ha taha ko ē naʻe maʻu fakaʻilonga mei loki ako, ke ne maʻu ha maama lahi ʻo feʻunga pea mo e fatongia naʻa ne fakakakato. Fifili e kau poto ia. Pea nau ongoʻi nautolu ʻoku nau kiʻi mā he taimi ni. Ka nau ʻilo lelei naʻe sai ange ʻenau ako. Ke toʻo ha fonua ʻi muli ʻenau takai ai ko e ō ako. Ka nau fakatokangaʻi ʻa e malavalava meʻa ʻa e toʻa ko eni. Pea nau fakakaukau ko e poto eni. Ko e potu folofola ko eni. Ko e poto mo e ʻilo mo e maama naʻe maʻu he tangata ni. Ko e poto eni ʻolunga. He ko ʻene meʻa kotoa pē, pea mo e kaungā fononga ʻi heʻene hanga ʻo uki kinautolu. Ko e lotu, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke te ongoongoa ai. Ko e lotu, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke te tuʻumālie ai. Ko e lotu ke fakakoloa kita mo e meʻa ʻoku te vilitaki ki ai. Naʻa ne ʻave ʻene meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. ʻO hangē ko e lea ʻa e folofola ʻo e pongipongi ni. Ko e ʻaho naʻa ne tautapa ai kia Sihova, naʻa ne tali, pea naʻa ne foaki ha ivi ki hono laumālie, pea naʻa ne toʻa ai. Ko e poto ia naʻe foaki. Naʻe hoko e lotu naʻe fai ke ne tokaʻi ʻa e lahi pea mo e siʻi. Naʻe ʻikai ke fai ha sio lalo. Ka haʻu ha taha ʻoku masiva, ʻoku ne tokaʻi. Ka haʻu ha taha ʻoku tuʻumālie, ʻoku ne tokaʻi. He naʻe fakahinohino ia mei he tautapa naʻa ne fai. He naʻa ne ʻilo ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. Ko e koloa ia ke tau māvae atu pea mo e tangata ni he pongipongi ni. Ko e fakamanatu ʻa e kaveinga, ko ʻetau meʻa kotoa pē ʻave ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ako lelei ʻe lava ai e fatongia, ka ko e toutou foaki ki he ʻOtua ʻe lava ai ʻetau ngaahi fatongia. ʻOku ne fakamahino he pongipongi ni, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua tali lotu. ʻOku tali he ʻOtua kinautolu ʻoku nau hanga hake kiate ia. Ko e fakamanatu ki he vahefonua, ko e fakamanatu ki he fāmili, pea mo e fānau, mo e fanga mokopuna, ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu, ʻa e mahuʻinga ʻo ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē, ʻave kiate ia. Ko e taimi ʻoku ne tali ai hotau fatongia ke fakafetaʻi ʻa e koloa kuo ne foaki mai. Ko ʻetau fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke ia ʻoku fakamanatu he pongipongi ni, ʻoku ʻikai ko e fala mo e ngatu, ka ko e ʻīmisi ʻo Sīsū ʻe fai ʻaki ʻetau fotu. Tau monūʻia he pongipongi ni, mānava fakaʻosi eni ʻa e helo ko eni maʻa e vahefonua pea mo e fāmili. Pea tau koloaʻia ai, ke tau ivi lahi ai, ko e taimi ʻoku tau foaki ai ʻa e nāunau ʻo e fonongaʻanga mo e ngāue ʻoku tau fai, ke fakaivia kitautolu pea mei ʻolunga, pea fakafonu hotau laumālie, pea ko e meʻa ke tau toʻa. Ko e taimi eni naʻe mālōlō pe naʻe pekia ai ʻa Saula. Pea naʻe ʻi ai e vā naʻe hoko ʻi he ongo faʻahi ko eni ʻia Tēvita, ko e kau ala ʻo Saula, pea mo ʻene kau fononga. Naʻe ʻilo ʻe Tēvita ʻoku ʻi ai e moveuveu kuo hoko he fonua, pea mo e kolo, pea mo e ngaahi potu siasi, tātānaki ke fai e lotu. Ko e fehuʻi he pongipongi ni, ʻoku ne fehuʻi mai ki he vahefonua, kuo ʻi ai ha movetevete, kuo ʻi ai ha fesituʻaki. Kapau kuo ʻi ai ha meʻa pehē, ko hono fakafoki ko e ʻave ki he ʻEiki. misi ʻenau hae ʻo ki he foʻi vaʻa. Pea nau tali mai, ko e ʻīmisi ia ʻo Sisa. Pea ʻave ʻa e meʻa ʻa Sisa kia Sisa. Kae ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Ko ena. Ko ena ʻīmisi. ʻA e ʻīmisi naʻa ke tātongi ki heʻene moʻui. Pea ke hō ki ai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Naʻa ke ngāue ʻaonga. Tuʻu ʻa e lelei ʻi he vahefonua ni. Ko e tangata ni. Fakafetaʻi ʻo maʻu laumālie he pongipongi ni. ʻOku hā sino e ngāue pea mo e fatongia ʻi he kau ngāue vahefonua. He naʻa ne ʻofa ʻi hono fatongia. Naʻa ne mateaki ʻa ʻene ngāue naʻe fai. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku mate pē ʻi he fatongia. Ko e tangata tā sīpinga lelei ʻi he kaungāmoʻui. Tangata tā sīpinga lelei ki hono fāmili. Naʻa mo e vahefonua ni. ʻOku hā pē ʻa e ʻea ʻa e koloa fakaʻotua ʻi heʻene ngāue. Moʻoni pē folofola ia pongipongi ni, naʻe ʻikai filifilimānako. He naʻa ne ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ʻikai filifilimānako. Naʻa ne hanga he taimi kotoa pē kiate koe ʻo lilingi atu ʻa hono faingataʻaʻia, ke ke hanga ʻo fakafiemālie. Naʻa ne hanga atu pea mo hono vaivai, ke ke fakamālohi. Pea ko e meʻa ia naʻe toʻa ai. Pea ko e koloa ko ia naʻe ʻikai tufi, naʻe ʻikai tānaki, naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻa ʻene peni. Ka naʻa ne ngāueʻaki ʻa e toutou foaki kiate koe. ʻUhinga ia naʻe kole ai ʻa e pēteliake ke ke tokoni mai kiate ia, he naʻe taulōfuʻu e faingataʻa. Ko e ʻaho ni, ʻoku taulōfuʻu e faingataʻa he fānau, fāmili, fanga mokopuna, kae ʻumaʻā e vahefonua. Ko hono faitoʻo, ʻoku ke fakatokanga kiate kimautolu he pongipongi ni. ʻAve kia Sihova. Kole ki ai. Lotu ki ai. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakamālō atu ʻEiki. Mālō homau tangata. Ke akoʻi atu homau kuonga moʻui, ka naʻa ne lotu. ʻOku hangē ko e lea ʻa e punake, naʻa ne lotu he ʻaho pea mo e pō. He pongipongi mo e hoʻatā pea mo e efiafi. ʻA e faingamālie pē kuo ne maʻu, naʻa ne hili atu e ngāue ʻa e vahefonua, ʻa e ngāue ʻa e fāmili, ʻa e ngāue ʻa e fonua, ki he ʻaofinima malu ʻo e ʻAfiona. ʻE lilingi mai ʻa e nāunau ʻo e moʻui ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he maama fakataimi ʻoku mau moʻui ai. Pongipongi ni, faingataʻaʻia homau loto. Toe pē kiʻi lau miniti, toe kiʻi lau houa, ʻoku mau māvae pea mo e koloa ko eni. Ka mau fakafetaʻi pē ko e fakahinohino lelei kuo fai ʻe he folofola ʻo e pongipongi ni. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa te mau toʻa ai, pea mo e fāmili mo e fānau. Ko e ʻoatu pē kiate koe ke fakafonu mai homau ngaahi loto. Mau ongoʻi ko homau kaukaua ke fai ha ngāue ke finangalo lelei mai ki ai ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina ʻe houʻeiki ʻenau meʻa mai mei Tonga, ko e mahuʻinga ʻo e koloa ko ē. Nau ʻofa mai ki ai he ko e toto. ʻOku ou lotu ʻEiki, ko e kelesi maʻa kinautolu. Mau manatua Tuakoi, Pita, Fisiola, mo e toenga fanga mokopuna. Tuku ke nau toʻa ke māvae pea mo ʻenau koloa ʻi he pongipongi ni. Ko e hanga atu pē ki he moʻunga ʻoku tafe mei ai honau tokoni. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi fāmili felālāveʻi ʻoku nau aʻu mai, ʻoku nau ʻofa mai. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku nau afe mai, ko e kaungā moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Mau hapai atu ʻa e vahefonua mo e fāmili fakaʻosi ʻo e pongipongi ni, ke hifo ʻa e tāpuaki, ke hoko atu ʻa e fatongia naʻa ne lelaki mai, ke tuʻu moʻunga, pea ʻiloa ʻoku ʻikai tala ai ha poto mo ha ivi ʻo ha tangata, ka ʻe kei langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki maʻa Manafa, nautolu siʻi fai fatongia ʻi loto fale mamahi ni. Nau maʻu ivi, fakalavalava mo fakakakato ʻaki siʻonau ngaahi fatongia. Mau lotu ʻe ʻOtua, mo e fakamālō mo e fakafetaʻi, mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. ʻOku ke moimoi ʻaki ʻa kimautolu mo hoʻo tamaioʻeiki hoʻo folofola. Ke ke ʻafio mai ā ko koe ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fai mai lotu ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapuhā, ke ʻomai ho pule, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi langi. Ke foaki mai Manu Teliko. Fakamolemole pē. Mou ngata pē ia ko e tahi eni, meʻa mai. Fakamolemole. Faifai lotu. Naʻe tala ke u fai e fiki. ʻO meʻa mai e tā ko ʻosi he 6. Fakamolemole. Kata. Peleka. Kau Pule, mo Haʻa Lotu. Fakatulou atu kāinga kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Ke tau fai ʻa e lotu ko eni, ko e lotu fakaʻosi. Kuo tala ʻi he polokalama. Koeʻuhi, ko e teu e fakamāvae, mo e fakahekeheka, mo e tatau fakaʻosi. Pea mo e sevāniti ko eni ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki. Koeʻuhi ko e Taʻahine Pilinisesi, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Naʻe ui ʻe he ʻOtua ko ʻene sevāniti tōnunga ke talaki ʻa e ongoongolelei, pea mo tuʻuaki ʻa e kosipeli ʻi māmani kātoa. Pea ʻi he faingamālie ko eni, tau tuku e faingamālie ko eni ke tau hanga hake ai ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko hono mafimafi, pea mo ʻene pule. Ke tau hiva ʻi he himi 400. Pea te u sipela atu pē ʻa e ʻuluaki veesi. Pea mou hiva mai he veesi ʻuluaki, pea mo e veesi fakaʻosi. 400 e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misitelia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻaho poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. Titanic ko eni. Pea meʻa mai ai e Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻi heni ʻa e kakai, koeʻuhi pē ko hoʻo pule mo hoʻo māfimafi. Naʻa ke fakatupu pē ʻa e ʻunivēsi, pea ke fokotuʻu ʻo ʻi ai ʻa e ʻaho ke maama, pea mo e poʻuli ke kaupoʻuli. Pea ʻi he pongipongi ko eni kuo hopo hake ʻa hoʻo maama he pongipongi ni, ʻoku kei tasilo, ʻoku kei maʻa haohaoa ʻa e langilangi, kolōlia mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ke tuku mai pē kiate kimautolu heʻemau fonongaʻanga, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. Ka ʻi he pongipongi ni, ko e pongipongi ʻo e veteange, ko e pongipongi ʻo e tatau, ko e pongipongi ʻo e fakamāvae, ko e pongipongi ʻo e folau. ʻE vete ʻa hono nō ʻi he pongipongi ni, pea foki ki he ʻAfiona. ʻI hoʻo fokotuʻutuʻu mo hoʻo tuʻutuʻuni, ke mau foki pē ki he meʻa naʻe ngaohi mai ai kimautolu, ʻa e pū ki he ʻOtua Māfimafi. Pea heni Taʻahine Pilinisesi, heni Haʻa Tufunga, kau matāpule, pea heni mo e fāmili, koeʻuhi ke mau feʻiloaki fakaʻosi, pea mo fakamāvae tatau, pea mo hoʻo sevāniti tōnunga ko eni. Kuo ke ʻomi ia ʻo hoko ko e mataʻikoloa, ko e koloa ki he houʻeiki, pea koloa ki he fonua, pea koloa ki he siasi, koloa ki he fāmili, pea koloa ki he kakai kotoa pē. Kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Ngaahi pue ko ē ʻi he fonongaʻanga ko eni. Lahi ange fononga he faingataʻa, mo e tahakehake, mo e aʻa ʻi he vai, mo e fou he afi. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, tau mo e ngaahi faingataʻa. ʻI ai e ngaahi fakafiefiaʻanga ʻo e moʻui. ʻI he ʻaho ni, kuo ne maʻu ʻa e pale ʻo e meʻa naʻa ne ngāueʻi. Kuo ne ʻolunga ki heʻene ngāue ʻi tuʻu mo e lalo. ʻOtua Māfimafi, mau lotu kiate koe ʻa e toenga fakamāvae mo e fakahaʻele ʻo e tangataʻeiki. Mau lotu ki he ʻAfiona, feitaulalo. Tāpuaki mai kiate kimautolu. Fakalaolao e meʻa kotoa pē, fai melino, fai lelei, fai ke taau. Koeʻuhi ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Ke langilangiʻia ai pē Taʻahine Pilinisesi mo houʻeiki. Pea mau fiefia, ʻoku tangi lelei homau fatongia he fonongaʻanga ko eni. Mau lotu ʻOtua, ʻa e feitaulalo ʻa Hoʻo ʻAfio. Fai mai homau fakakakato he ʻaho ko eni. Pea fai mai homau fakaaʻu. ʻA e feitaulalo ʻa Hoʻo ʻAfio. Fakatapui ʻemau moʻui ke mau hoko ko ho kakai. ʻOku pehē ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻuluaki pē ko e tāpuni ia e meʻa. Kātaki. ʻOmai e meʻa ke foaki. ia pea ko ena ʻosi ʻalu ia ki he. ʻO tuʻu pē feʻiloaki. Tuʻu ʻa fā mo tā, pea mo ʻosi feʻiloaki. Ka nau. ʻIo, ko eni, ko eni ʻosi ke pā, ʻosi ʻa pē ina ko lau tuka. ʻIo, tau tali pē pē ʻi tuʻunga ʻo toki tapa nau. Haʻu nautolu ia fakaʻele leo ki he. Ko eni pē. Welcome to this land, this land that was for Yolŋu people of Australia. I welcome you to this most sorrowful occasion of our friend. I thank you very much. Folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pē kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pē kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko e ʻai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻe ʻAloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi ʻe ʻikai ke tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ko e 583 ʻo e himi ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki, taʻe hano polonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo langi, ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ʻa e ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Ko e meʻa ē ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau lea fakataha pea mo e Saame 50 he pongipongi fakakoloa ko ē. Ko ʻElohimi, Sihova ʻa e ʻAfiona. ʻOku muʻomuʻa mai ʻa e afi, pea ʻoku takatakai ʻe he ʻAfiona ha fuʻu afā. Ko ʻEla ʻElioni ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua taupotu. Taumamaʻo, kilukilua he kilukilua. Ko ʻElohimi ʻa e ʻAfiona, ko e kamataʻanga koe, ko e tupuʻanga. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe ʻatā he ʻunivēsi mei he ʻAfiona. Telefua pea tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. He ko koe naʻa ke tuʻutuʻuni ʻemau haʻu. Ko koe pē te ke tuʻutuʻuni ʻa e foki ki ʻapi. Ko Sihova ʻa e ʻAfiona, ko naʻe ʻi ai, mo ʻoku ʻi ai, mo ka haʻu ko e ʻaoniu. Ko e fakaleveleva, ko e taumamaʻo he kilukilua. ʻOtua ko ē naʻe tuku ki ai ʻe he ʻuluaki fā e fonua ko Tonga. Kae ʻumaʻā hono haʻa tuʻi. ʻOtua ko ē naʻe falala ki ai ʻa e tuʻi. ʻOtua ko ē ʻoku kei tauhi ki ai ʻa ʻEne ʻAfio ko e Laʻā Honohono. ʻOtua ko ē ʻoku ʻOtua ʻaki he Tonga kotoa pē. Mau ʻunuʻunu mai he pongipongi fakakoloa ko ē. Meʻa heni e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi ʻofeina he langi, ʻEiki Nōpele Tuita, ko e houʻeiki e fonua. Ke kau fakataha mo Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, Pilinisesi Māsela, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili Fotofili. Koeʻuhi pē ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai ki hoʻo sevāniti, Selui Pēpeli Matafonua Fotu Fotofili. Meʻa ai heni e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi mo e konifelenisi, ke fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOtua ko ē naʻe ʻOtua ʻaki ʻe Selui Pēpeli Matafonua Fotu Fotofili. Ko koe pē naʻe tauhi ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua pē ʻo e langi tauʻatonga, ʻo e langi tuʻateau, ʻo e langi taʻetaeʻa, ka ko e ʻOtua ʻo e langi kilukilua. He ko koe naʻa ne falala ki ai. Ko koe pē naʻa ne tauhi ki ai. Ko koe pē naʻe fai ai ʻa ʻene ngāue. Ko koe pē naʻe langa ai ʻa e siasi. Ko koe pē naʻa ne malangaʻi ai ʻa e kosipeli. Ko koe pē naʻa ne tauhi ʻaki e kakai. Ko koe pē naʻa ke aoniu pea ke fakaleveleva. He ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga, ko e fakamāpoʻopoʻanga ʻo e fatongia kotoa pē. Mau ʻonoʻono mai ke fakamālō atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki. Kuo lava ʻene fatongia ki he Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Naʻa ne fai fatongia ʻo poupou ki he maʻimoa ʻa e tuʻi ʻi he puleʻanga mo e fonua kae ʻumaʻā e lotu. Naʻe poupou hoʻo sevāniti ki he fatongia kotoa pē ʻa ʻEne ʻAfio naʻe fou mai he fonua muli ni. Ka mau fakamālō atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko ha sevāniti pehē. Mau ʻonoʻono mai ke fakamālō atu ki he ʻAfiona, hoʻo sevāniti naʻe poupou ki he Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi, he fai e ngāue ʻa e ʻOtua, ke langa ʻa e ngaahi siasi, ke malangaʻi ʻa e kosipeli, pea tauhi ʻa e kakai ʻaki ʻa e ʻofa. Pea ʻaho ni, ʻe Sihova, kuo ne tatau mai, mau ʻonoʻono mai ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Kuo lava kotoa pē hono ngaahi fatongia, pea ne tatau mai ki he Sea Leʻoleʻo ʻo e vahefonua ko eni, kae ʻumaʻā e faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau, ngaahi vāhenga, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga. ʻOku ne tatau mai ki he ngaahi siasi kotoa pē. ʻOku ne tatau mai ki he palēmia kae ʻumaʻā e fonua ko eni. ʻOku ne tatau mai ki he kakai tuʻufonua ʻo e fonua ni, ʻo hangē ko e talitali kuo fai. ʻOtua Māfimafi, hāʻele ʻa e fakatahaʻanga ni. Hāʻele mai ʻo tuku e koloa. Hāʻele mai ʻo fakamalumalu, vaivaka, vakavakau mo ʻafio ʻi he Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e koloa folofola ʻe fakamāvae ʻaki hoʻo sevāniti, koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa, koeʻuhi ko e ʻEiki Nōpele kae ʻumaʻā e ongo Pilinisesi, ke fakafofonga e fatongia kotoa pē, koeʻuhi ko e fānau paea ʻo Misi Ola, Pita Tatafu kae ʻumaʻā Tuʻakoʻitafolo, kae ʻumaʻā ʻAmelia Fā mo e makapuna mo e mokopuna. Kuo tuku mai he fatongia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mālō e maʻu koloa lelei. Kuo ne tuku ʻa e ngāue ko eni, kae ne hiki atu ʻo taliui ki he ʻAfiona. ʻOku mau momoi atu ʻa e fatongia kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio ko homau ʻOtua pea langilangi hoʻo pule. Ka mau nofo atu ko ho kakai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola pea mei he Fuakava Motuʻa, fai ʻaki ʻa e malanga pea mo e fakamāvae. Selui Pēpeli, Matafonua Fotu, Fotofili. Saame 90. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? ʻAngo mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fakafeangai ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau hono lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e ua ʻo e ngaahi lēsoni, ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, 1 Kolinitō, vahe 15. Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻo fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻo mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mei he fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Tā talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻaefu pē, ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga ki he anga ʻo e meʻaefu na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻaefu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻaefu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke kosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hoʻo kosi e ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Ka ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauhá ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa maté ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauhá ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa maté ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻiló ni, ko e meʻa ki he ʻEiki ko homou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ki he siasi, mou meʻa hake ke tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he taha ʻo e kau sōtia ʻa e ʻOtua kuo foki mei he laini. Fakamolemole ʻo meʻa hifo. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu ne ʻosi ʻaofaki kimuʻa, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e piokalafi ʻo e pekia. Ko e tupuʻanga ʻo Selui Pepeli Matafonua Fotu Fotofili, naʻe tupu ia mei he loto fale ʻo Fotofili, Siosiua ʻo Niuafoʻou, Moafa, Kalaniuvalu ʻo Lapaha. Naʻe toko ono e fānau, ko e lahi taha, ko Lusiane Halaevalu Mataʻaho Tuita, ua, Lavinia Veiongo Veikune, tolu, ko Mele Tatafu Mula, hoko ai ʻa Pisila Siulolovao Fusituʻa, pea iiki ʻa e ongo tangata, ko Semisi Fonua Fotofili, naʻe ʻiloa ko Kalaniuvalu Fotofili, pea ko e siʻisiʻi taha, ko ʻAsipeli Kupuovanua Fotofili, ko e tamai ia ʻo e pekia. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻAsipeli Kupuovanua Fotofili kia Lātū Soana Hangata Fusituʻa Fotofili ʻo Sapaʻata Niuafoʻou. Naʻe fanauʻi ʻa Selui Pepeli Matafonua Fotu Fotofili he ʻaho 18 ʻo Tīsema 1950, pea ne tali ui ki hono ʻEiki ʻi he ʻaho 24 ʻo Sānuali 2025, ko e taʻu kātoa ʻe 74 hono taʻu. Naʻa ne tupu hake pē ʻi Lapaha, ʻo hū ʻo ako he ako puleʻanga ʻi Tatakamotonga. Hili ia naʻa ne hoko atu ai pē ki he Kolisi ko Tupou. Naʻe hili e Kolisi ko Tupou, naʻe loto ʻa Kalaniuvalu mo Tuita ke ʻave ia ki Fisi, ke ne ako ke hoko ko ha ʻenisinia. Pea naʻa ne folau he polokalama ako ʻa e puleʻanga. Naʻa ne foki mai ki Tonga ʻo kamata ngāue he Potungāue Toutai. ʻI he ʻapitanga pekia ʻo e taʻu 1970 ʻi Lapaha, ʻi he malanga fakaului naʻe fai ʻe he ongo taki ʻapitanga ko Fololini Tulua mo Sifa Moʻale, naʻe malama mai ai ha maama foʻou kiate ia ke ne hū ki he Kolisi ko Siaʻatoutai. Naʻa ne hū ai ki he Kolisi ko Siaʻatoutai he 1972 ki he 1975. Pea naʻa ne hoko ai pē ko ha malanga hoko. Lolotonga e taʻu 1974, ʻene kei kaungātāmaki he Kolisi ko Siaʻatoutai, naʻa ne kau he niʻihi naʻe fili ki he polokalama ako naʻe fakapaʻanga ʻe Siaʻatoutai, pea ne folau mai ai pē ki ʻAositelēlia ni ʻi he taʻu 1975. ʻI he taʻu 1976, naʻa ne maʻu hoa ai kia Sepiuta Moʻungaloa Fotofili ʻo Kolovai Tongatapu, pea hoko mo ʻene nofo ai pē he fonua ni. Naʻe toko tolu e fānau, ko Tuʻakoi Tāfolo, ʻo Fisiola Vaiafisi, Pita Tatafu Fotofili, mo e fanga makapuna, mo e fānau ohi ko Sioeli Tautuaʻā. Fakatatau ki he lekooti ʻa e Siasi Metotisi ʻo ʻAositelēlia, ko e fakakaukau mo e founga hono tauhi fakalaumālie ʻo e kiʻi kakai pe kāinga Tonga ʻo e ʻaho ko ia, naʻe siofi fakalūkufua. Mahalo pē ko ʻene kei tokosiʻi ʻo tokangaekina pē ko e kakai mei he ʻotu motu Pasifiki, ka naʻe ʻikai siofi fakafoʻi fonua, hangē ko Fisi, Tonga pe ko Haʻamoa. ʻI heʻene tupu tokolahi ange ʻa e kāinga Pasifiki, ne hoko ai mo ha ngaahi vīsone foʻou, new vision, ngaahi ngaʻunga foʻou, new movement, mo e ngaahi misiona foʻou, new mission. Ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Vahefonua ʻAositelēlia, ko e taha ia ʻi he ngaahi vīsone foʻou, ngaʻunu foʻou, pea mo e misiona foʻou naʻe fakahoko he konitinēniti ko eni. Tīsema 1984, naʻe fai ai e mavahe mei he faiʻanga lotu Tonga Parish, naʻe takimuʻa ai ʻa Matafonua Fotofili, Setaleki Mahe, Paula Laungā, Sifa Hifo, Viliami Fīnau, Soʻosoʻo Tuivai, Manisela Teuhema, pea mo e faifekau Penisimani Topi Tapueluelu, mei he Metotisi Nuʻusila ʻo Senē. Naʻe hoko ʻa e tuʻunga mātuʻa ni, fakataha mo honau ngaahi fāmili foki, ko e fuofua kau talāsiti lahi mo e kau paionia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia ni. ʻAho 9 ʻo Sune 1985, naʻe kamata ai, naʻe hūfia ai e kāingalotu ko eni ʻi Saint Andrew's Anglican Church ʻi Summer Hill. ʻI he 1986 ai pē ne fakamafaiʻi mai ʻe he Palesiteni ʻa e Sāʻutaʻata, ʻa Selui Pepeli Matufonua Fotofili, ke ne maʻu e mafai ke fai ʻa e ouau ʻo e ongo sākalamēniti, ʻohomohe mo e papitaiso. Naʻe tali ʻe he konifelenisi ke lēsisita e hingoa Uēsiliana ʻi ʻAositelēlia ni, pea mo fakangofua mai ke ngāueʻaki ʻa e konisitūtone ʻa e Sāʻutaʻata. 1991, fuofua ui he fehikitaki fakafaifekau ha faifekau Sāʻutaʻata ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia ni, Faifekau Makafalani Tuʻakoi. Mei he 1986 ki he 2008, naʻe lava ai hano fokotuʻu ha ngaahi potu siasi ʻi Senē mo e ngaahi States, fakatatau mo e ngaahi koloa mo e kelekele ʻo e siasi. Ne fokotuʻu mo e ifi palasa e siasi, pea fakahuafa ʻe he Laʻā kuo Unga Fonua, Tāufaʻāhau Tupou IV, ko e Maʻimoa Hifofua. Naʻe ʻi ai mo ha kau matāpule ʻa e siasi ke tauhi e fatongia ʻo e fonua he lotu. Ko Fatongia ki Vahefonua Foʻou, Taulama ʻo Siupeli Siliva, Molumalu he Folofola, Mafi ʻo e ʻEvangelio, Mafi ʻo Halapouahi, pea ko e fakamuimui taha ko Tuʻumoelau. Talu mei he 2012, naʻe hoko ai ʻa Selui Pepeli Matufonua Fotofili, ko e Faifekau Pule ki he Vahefonua ʻAositelēlia, he ui ʻa e konifelenisi. Pea kamata mei he 2015, naʻa ne hoko ko e Faifekau Sea ʻo e Free Wesleyan Church Tonga District Australia, ʻo aʻu ki heʻene taliui ki hono ʻEiki, ko e taʻu ē ʻe 14. Naʻa ne fokotuʻu ha vīsone koeʻuhi ko ha kau faifekau ʻa e siasi ke tauhi e tākanga ʻa e ʻOtua. Pea kuo aʻu mai ki he ʻaho ni, neongo kuo pekia ha kau faifekau, ka ko e kau faifekau kātoa ʻa e vahefonua ʻe toko 52. Naʻa ne fakatoka ha vīsone ke ʻi ai ha ʻapi nofoʻanga ke tuʻasila ki ai ʻa e siasi. Pea naʻe kamata e vīsone ni mei hono kamata ke tānaki ʻo e paʻanga kuata ko e investment. ʻI heʻene aʻu mai ki he 2022, kuo hulu atu e investment mei he mahuʻinga ʻo e ʻapi nofoʻanga ke kumi ha kelekele ʻo e siasi. ʻI he 2023, naʻe tau ai ʻa e fakatau ʻo e kelekele feʻunga mo ha ʻeka ʻe 5, 159, 163 Whitegates Road, Londonderry, New South Wales, 2753. Sepitema ai pē taʻu 2023, naʻe fakahuafa ai ʻa e ʻapi ni ko Tuʻumoelau, pea huufi ʻe Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Pea naʻe fakatapui ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga, Reverend Doctor Tēvita Koloaʻia Havea. ʻI Sānuali ʻo e taʻu ni, naʻe fononga atu ai ʻa Selui Pepeli Matafonua Fotu mo ha kau faifekau ki Melipoane, koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ʻo e taha e kau faifekau ʻa e siasi, ko Faifekau Sione ʻOfa. ʻI he pō 23 ʻo Sānuali, naʻa ne afe atu ai ki he falemahaki Sunshine ʻi Melipoane. Pea ʻi he taimi 9 PM, ʻaho 24 ʻo Sānuali 2025, naʻa ne taliui ai pē ki hono ʻEiki ʻi Sunshine Hospital. Ko hono lēsoni he fakafeangai māʻoniʻoni fakaʻaho ʻi he ʻaho naʻa ne taliui ki hono ʻEiki, ko Loma 12, veesi 1 ki he 8. Telia naʻa ʻoku tau lotu ngeʻesi pē, pe lotu tuʻasino pē, ka ʻoku ne toe lotoʻaki mai e enginaki ʻa e ʻaposetolo. Ko ia ʻoku ou enginaki atu, kāinga, ʻi he funga ʻo e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ʻe hoʻomou fai e lotu. Ko Selui Pepeli Matafonua Fotu Fotofili, naʻa ne siʻate folau ʻaki hono mamahiʻi ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko e fonua ʻoku tau fetangutuʻi ai, ko e fakalahi ʻo Tonga. Naʻa ne kaveinga ʻaki ʻa e fai ʻofa he siasi, pea ʻi he tapa kotoa pē, pea ki ha faʻahinga taha pē. He ko e potu ia naʻa ne tui, ko ia ʻa e fakalahi ʻo Tonga. Ko e ʻaho ni, kuo mole siʻi konga koula he nofo ʻa e fāmili, siasi, mo e fonua ni. Ka ʻoku tuʻu pē ngaahi makatukituki, kei fālou pē vīsone, ʻoku moʻui pē ʻamanaki, he falala kakato kia Sihova. Toka ā siʻemau tamai ʻofa, he fiemālie ʻa Sātai, ʻoku leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. ʻĒmeni. Hono ua ʻo e ouau. Kaunga Kelesini, 649 himi, fakatasi mei he hangē tau hiva. 649. Ko e fononga pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane, hono taukei ko Kalaisi, ki he fonua fakalangi. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. Ko e tapa Hotungaʻi, ke poupou pea fakaʻu ki he Kēnani ʻi he langi, taka he monū mo kaihau. Sīsū ko e fuʻu pou ʻao, ke fakamalu pea taki. ʻIkai te ta kei hē fanu, he te ne hā ko e pouaki. Sīsū puke nima au, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻitāniti. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e potu folofola malanga ʻoku mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 8 e vahe, tohi ai e ngaahi lea ko eni. Pea ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe taʻofi mai? Seuke kapau naʻe ʻikai ke mamae heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fulipē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko ʻetau kaveinga, ko e moʻui taʻemamae. Ko e moʻui taʻemamae. Ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē ko hotau ʻOtua ko Sihova Sāpaoti. Hokohoko ʻene foaki, pea ʻoku lave ai kitautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ko ʻImanuela, ʻoku kau heʻetau fiefia pea mo ʻetau mamahi, pea ʻoku tau kau mo ia he ʻaho ni. Tapu ki he pekia, Faifekau Selui Pepeli, Matafonua Fotofili, ko e Faifekau Sea ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, he vahefonua ʻAositelēlia. Tapu ki he koloa ʻo e fonua ni, Tuʻumoelau, kae ʻumaʻā e fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻuluaki kakai ʻo e fonua ni, nautolu naʻe muʻomuʻa mai, nautolu ʻoku tau feʻao mo feohi he lolotonga ni, pea pehē foki ki he kahaʻu. Tapu mo Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho, Princess ʻOfeina he Langi, Fakafanua ko e Fahu, Pilinisi Kalaniuvalu, Lord Fotofili, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili, Lord Tuita, Lady Tuʻilakepa, kae ʻumaʻā ʻa e ʻUlakai, houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu kia Mafi Toi Felenite, fatongia he vahefonua foʻou, Halapouahi, kātoa ki Pulelaʻā, Fakaloto Manafa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, Makalanga Hiva, pulu pē hoʻo tuku. Kae hao atu ʻa e fakamālō mo e tatau mo e fakamāvae, kae toki tupeʻi hoʻo maka. Tapu ki he kau taki lotu, Moderator ʻo e Uniting Church New South Wales, ACT. Tapu ki he Faifekau Pule Parish Tonga. Tapu ki he tauhi e palokia Siasi Katolika, Faifekau Sea Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, mo e ngaahi kau siasi lotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Tapu ki he pule ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, Faifekau Sea Mālōlō e Vahefonua Aotearoa Nuʻusila. Tapu ki he Faifekau Sea Tokoni, Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻo e kāingalotu ʻo Matafonua ʻoku tau kau fakataha heni. Tala mo kāpui, pea fai ke aʻu ki he ope mo e fakatahaʻanga ni, ke ʻomi ha faingamālie ke fai ai e fakamālō, ke fai ʻetau tatau mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni naʻa tau koloaʻia ai, lolotonga ʻene kei kau mo kitautolu ʻi māmani. Ki he siasi, kae ʻumaʻā e fānau, fanga makapuna, ʻUlumotuʻa, kae ʻumaʻā e kāinga, kae ʻumaʻā e fakalāngilangi ʻoku tau ʻi heni, ko e fahu ʻo e fakatahaʻanga ni. ʻOku ou fakafofongaʻi e Siasi mei Tonga. ʻE fai atu ʻa e fakamālō, ʻuluaki pē he fakaafe ʻoku fakalavelave ange ʻo mau ʻinasi mai ai. Mo ia foki ʻa e pōpoaki ʻofa mei he kautaha ako tutuku. Palesiteni Lahi kae ʻumaʻā e Sekelitali kau ako tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou mei Tonga. Puleako kae ʻumaʻā e ako lolotonga, kae ʻumaʻā e ako tutuku. ʻOku ʻikai ngata he Kolisi ko Tupou ka ʻi he ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻa e Siasi. ʻOku ou fakafofongaʻi kotoa atu ʻa e fakamālō mo e fiefia ʻetau hokosia e ʻaho ni. ʻOfa atu Faifekau Sea Tokoni, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Ko e ʻaho mo e taimi faingofua eni ki tuʻu mo e lau. ʻOku tau tui, kuo hūfia he fonua, pea kuo hūfia he ngaahi kāinga mo e ngaahi siasi, ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e tamaioʻeiki ni. Pea ʻoku tau lave monū ʻi hono meesi, kae ʻumaʻā hono koloa, pea tauange fakanonga ia ki he fononga ʻoku tau fai. Mau feinga mai ʻo muimui mai, Lord Twitter kae ʻumaʻā e mautolu mei Tonga, toki tau mai ʻanepō. Pea ʻoua te mou ʻamanaki ʻe nounou ʻetau malanga, he naʻa mau ō mai mamaʻo. Mou meʻa fiemālie pē, ko e fakaʻosi ē ʻa ʻetau fakamālō ki he tamaioʻeiki ni. Ko e fehuʻi ko ena ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? Talu e ongona e pekia e faifekau ni, pea ʻoku ou tui ka fakamāʻopoʻopo kotoa e ngaahi pōpoaki fiekaungāmamahi mo e ʻofa, ka fakamāʻopoʻopo e ngaahi lotu, ngaahi malanga, ʻe kaunga tonu kātoa kātoa pē ia ke tali ʻa e fehuʻi ko eni, ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? Ka ʻoku hoko atu ʻa e ʻaposetolo, he kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, ko hai tū ʻe taʻofi mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fuli pē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? ʻOku maʻu ʻi he laumālie ʻo e ʻaposetolo, ko e ʻOtua taʻemamae ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻene meʻa mahuʻinga taha ē ko hono ʻAlo, he taumeʻa naʻe ua, kae taha pē. Naʻe kakato ai ʻa ʻene ʻofa, hono laumālie, ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua taʻemamae. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe mahuʻinga ange ki he ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko kitautolu, ke fai hotau fakamoʻui. Pea koeʻuhi ko e taʻemamae ʻa e ʻOtua, naʻe fiemālie pē ke foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ko Sīsū Kalaisi, ke tau moʻui ai, pea ʻiloa kinautolu ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naua ʻauha ka maʻu ʻa e moʻui. ʻA e mahuʻinga ki he ʻOtua hono ʻAlo, pea foaki ʻa ʻene meʻa mahuʻinga koeʻuhi naʻe mahuʻinga ange ki he ʻOtua ke tau moʻui, pea ʻoua naʻa tau pekia mo mate mo ʻauha, kae huhuʻi mo fakamoʻui kitautolu ke tau ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Ko e hā ai haʻatau lea ʻe fai ki ha ʻOtua pehē? Ko e ʻOtua taʻemamae, ʻOtua naʻe mahuʻingaʻia ʻi he toto mo e kakano ko koe mo au, ke fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, ke ʻoua naʻa tau mate, ka tau moʻui. Pea ʻoku ʻikai te ne mamae ke foaki mo ha meʻa kehe. He kapau kuo ne foaki hono ʻAlo, ko e hā ha meʻa ke taʻofi Haʻane toe foaki mo ha meʻa kehe ki he meʻa ʻoku maʻu moʻui ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko ia ai, moʻoni pē Saame ia, fai taʻeteki, ʻoua ʻe ilifia, ʻoua ʻe manavahē, he hotau ʻOtua ko e ʻOtua taʻemamae. Kole koe, he foaki. Kumi koe, he te ke ʻilo. Tukituki, ko e ʻOtua taʻemamae te ne fakaava ʻa e matapā kiate kinautolu kotoa pē ʻoku kumi kiate ia. Ko e hā ai haʻatau lea ʻe fai ki ha ʻOtua pehē? Naʻe ʻikai toki fai pē eni ʻia Paula, naʻe ʻikai toki fai pē eni ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻosi tala pē ngaahi konga ʻe he kau pēteliake, pea aʻu mai kia ʻAisea, vahe 41, tohi ʻa e lea ko eni: ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au. ʻIo, te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke ʻaki hoku toʻomataʻu ʻo e faitotonu. Naʻa mo e kau poto, hiki e Saame 118, ʻoku kau maʻaku ʻa Sihova, ʻoku ʻikai te u ilifia. Ko e hā ʻe lava kiate au ʻe ha tangata? ʻOku ʻiate au ʻa Sihova ke tokoni, ko ia ʻe fakaai hoku loto ki he kakai ʻoku fehiʻa mai. He konga kimui, ngaahi ʻipiseli, tohi ai ʻa e lea ko eni: Ko e ʻEiki hoku tokoni, ʻe ʻikai te u manavahē, ko e hā atu ha meʻa ʻe fai kiate au ʻe ha tangata. Ko ʻetau veesi malanga ʻo e ʻaho ni, ko e konga kimui ʻoku toki fakamāʻopoʻopo tuku ai ʻa e ʻOtua taʻemamae. Pea pehē ʻe Paula, ko hai atu ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻIkai ʻaupito mamahi, ʻikai ʻaupito ha faingataʻa. ʻA fakatanga, ʻa honge, ʻa takapē, mole ke mamaʻo, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā. He ʻoku hangē pē ko e lau ʻa e folofola, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi, koeʻuhi ko koe. ʻE lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. Ko e hā ai haʻatau lea ʻe fai ki ha ʻOtua taʻemamae, ʻuluaki ne foaki hono ʻAlo, pea ne hoko ko ʻImanuela, ke nofo ʻi hotau tafaʻaki ke fakapapauʻi ko kitautolu ko e fānau ʻaʻana. ʻOku ou fie fai pē fehuʻi ko ia ki he faifekau ko eni, toka ʻi hotau lotolotonga. Hili ange ʻene moʻui pea mo ʻene ngāue, ko e hā leva haʻatau lea ʻe fai kiate ia? Ko Fotofili Matafonua. Mahalo pē naʻe toe kiʻi fehuʻia ʻene ʻofa hono uaifi, ʻe ʻave ia ki Tonga, pea ʻe tanu ia he ʻoku ʻi ai e langi ia ʻe ʻave ia ki ai. Ka ko e matāpule, talu pē ʻene talangofua kia Sepiuta heʻene moʻui, ʻo aʻu pē eni heʻene pekia. Pea ʻoku loto pē ʻa Matafonua. Tukuange ʻa Langitauotonga. Tuku pē ke nofo fakafeʻao ki hono hoa naʻe ʻofa ai. Naʻe tokoni lahi ke fai ʻa ʻene ngāue. Kapau ko e selui pēpeli ko eni ʻoku tauhingoa ki he Tohi Tapu, tā ʻoku ʻuhinga eni ki he tangata Pāpilone Siu. Naʻe foki mai ʻa e fakahē pea ʻomi ai ki Siutea, ʻo faifai pea ne hoko ko e kōvana. Pea naʻe fakalotolahiʻi ʻe Hakeai mo Sakalaia ke toe langa e temipale. Ko e hā haʻatau lea ʻe fai ki he selui pēpeli ko eni? Naʻe tokateu pē ke langa e feituʻu mo e potu ke toputapu ai ʻa Sihova ʻi māmani. Ka kapau te u lave ki Matafonua, kapau ko e kau Fisi kitautolu, te nau pehē mai, Matanivanua, ko e fofonga ena ʻo e fonua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e matafonua, ʻoku ʻikai ke u fie maʻumaʻu ai. Ka ko e hā haʻatau lea ke fai, ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe ʻi ai hono nofoʻanga ʻi he ʻEiki, naʻe ʻi ai hono nofoʻanga ʻi he ngaahi langi. Naʻe toka kiate ia ʻa e finangalo mo e ui ʻa e ʻOtua. Pea kuo hoko hono tamaioʻeiki ke fakakakato e ngaahi meʻa lahi. Naʻe tau mai ʻa e ala taʻofi ha meʻa ʻoku foaki ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai. Mei he taʻaki mo e aka ki he fanga longonoa. Tupu hake ʻi Lapaha, hangē ko e fakamatala kuo tau fanongo ki ai. Pea naʻe ʻi ai pē taimi fakakina ʻo matafonua, ki he fāmili, ki he kolo. Tatau pē mo e kau faifekau kātoa ko eni, naʻe ʻi ai pē honau kiʻi taimi fakahela ʻi heʻenau tupu hake. Pea hū ki he kolisi, pea tuli mei he kolisi. Ko e fuofua strike ia naʻe taki ʻe matafonua, 1970. Ka hangē ko e piokalafi, naʻe ʻi ai e ʻapitanga, naʻe afe atu. Pea mate he manavahē, he kamata ke ne ʻilo ʻa e ʻOtua, he fanongo ki he ongo malanga. Ilifia, pea fakatomala, pea hoko atu ʻene moʻui, ko e tohi foʻou ia ʻo Seluipēpeli Matafonua. Ko e hā haʻatau lea ki he ngaahi meʻa ni, ʻio naʻa ne fakatomala moʻoni, he ko e tuʻutuʻuni fakatokāteline ʻo e fakatomala, kuo pau ke ke mamahi moʻoni ho ngaahi angahala, pea ke tafoki kakato ʻo muimui kia Sihova. Pea ʻoku ʻikai ko e fakatomala moʻoni pē, naʻe ui. Naʻe ui. Pea naʻa ne tali hono ui. Pea fai tukuingata e tamaioʻeiki ko eni ʻo faifai ʻo hū ki Siaʻatoutai ke tokoniʻi ia ke tali ʻa hono ui. Ko e hā haʻatau lea ki he tangata ni, naʻe fakatomala moʻoni, naʻe ʻikai angahala toe. Naʻe ui ia, pea naʻe muimui ʻi he leʻo naʻe ui ai ia, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ne pekia ʻi he ui naʻe fai kiate ia. Naʻa ku iku mai ki ʻAositelēlia ni. Kau he faʻahinga naʻe ōmi pē ʻo lotu ʻi he ngaahi faingamālie ʻo e lotu. Taʻu ʻe 75, fakatātā e ngaahi siasi lalahi ʻe tolu ʻi ʻAositelēlia ni ʻo hoko ko e Uniting Church. Pea koeʻuhi ko e ʻi heni e ngaahi matakali, pea pehē ʻe he Uniting Church ke tauhi kinautolu. Pea fokotuʻu ai e Pacific Island Councils, kau ai ʻa Matafonua. Tauhi pē ʻa e ngaahi matakali Pasifiki fakataha. Pea ʻinasi ʻaki he konifelenisi ʻa e Methodist Fisi, ʻa e faifekau ko Sione Langi mei Fisi mo Rotuma. Ke haʻu ʻo tauhi e kāinga Tonga mo e kāinga Pasifiki. Hoko mai ʻa Sitaleki Mahe mei Uēsiliana mei Tonga. Pea fakamuimui mai ʻa Fatauese mei Methodist Samoa. Nau fononga ai. Ka ʻalu pē taimi kuo tupu tokolahi e kakai ʻi he vahefonua ni, pea mo ʻAositelēlia. Pea kamata leva ke huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi meʻa faka-Pasifiki. He naʻe mahuʻinga ke fakaʻilongaʻi e ngaahi meʻa pē ia ʻa e Fisi mo e Tonga mo e Haʻamoa. Pea ʻi he malumalu pē Uniting, naʻe fokotuʻu ai ʻa e Parish Tonga, ke malumalu ki ai e kakai Tonga, pea ʻoku ʻi heni e faifekau pule. Nau kei tauhi pē ia. Ka naʻe hangē ko e fakamatala e fānau, naʻe ʻi ai ʻa e new vision, naʻe ʻi ai ʻa e new movement, naʻe ʻi ai ʻa e new missions, naʻe tui ki ai ʻa Matafonua. Naʻe tui ki ai. Pehē ʻe taha e kau paionia ʻa Siosiua Fīnau, ʻio, ko ʻene moʻui ia ʻoku moʻoni. Ko e vīsone foʻou naʻe ʻia Matafonua. Taʻefiemāvae, taʻefiemamae mo Tonga. Pea ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi ola ʻenau ngāue mo honau ivi, pea lau pē muʻa ki Tonga. Pea kamata ai ʻa e fanauʻi ʻo e vīsone foʻou ko ia, ko e kau ki Tonga. Naʻe faleʻi pē mei Tonga e lotu ke fakamalumalu he kau pālangi mo e Parish Tonga. Ka ko e vīsone foʻou ko eni ke fakalahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia. Pea Matafonua, ko ia e huituʻa ʻo e vīsone foʻou ko ia. Pea naʻe ʻi ai pē hono kau poupou. Naʻa nau fai pē ke lau ʻa e folofola, naʻa ne fai taʻemanavahē, he naʻa nau ʻilo he ʻikai mamae ʻa e ʻOtua ke foaki e ngaahi meʻa ʻoku nau kole ki ai. Pea ko e meʻa pē eni ʻe hoko ʻi ʻAositelēlia ni. Taimi tatau pē ko hotau kakai Nuʻusila, ko e meʻa tatau. Naʻa nau hū mai mei he Siasi Metotisi ke fai pē ʻa e foki ki Tonga. ʻI he ʻuhinga ʻe ua, ʻuluaki ko ʻetau taʻefiemavae mo e feongoongoi pē, pea mo e fiemaʻu ke mahino ko hai ʻoku pule ʻi he koloa. Pea fononga mai ai ʻo aʻu ki he kamata leva e kiʻi siasi ko eni ʻoku ui ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea naʻe fai hono malanga kamata ʻe he faifekau ko Taniela Vatangi, ko ʻene kaveinga ʻo e Laukafu, Laulau. Pea hoko ia hangē ha kiʻi siate folau ʻa e kiʻi kāinga ko eni naʻe loto pē ke piki ki Tonga, ʻo e Laukafu, tau laulava. He ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua taʻemamae, te ne foaki mai kiate kitautolu ha ngaahi faingamālie. Naʻe lumolumaʻi e kiʻi kāinga ni, ʻa e kiʻi kau paionia ko eni naʻe tokanga ki ai, pea pehē ko e kiʻi kau mātuʻa talangataʻa. ʻIo, naʻa nau talangataʻa pē ʻi he ʻuhinga ʻe taha. Ka naʻe teʻeki ai situʻa e konifelenisi mei Tonga ke tali ha faihamata mo ha kole naʻe fai mei ha kakai pē ʻoku movete ai e kau Uēsiliana ʻi he funga māmani ko eni. 1986, fokotuʻu ai e faiʻanga lotu Affiliated Members mo e konifelenisi Tonga ʻi New South Wales. Pea ko Matafonua, Sitalekimahe, kae ʻumaʻā kinautolu e kau paionia, naʻe fakatangata lelei ʻaki ʻa e kiʻi kamata ko ia. Tupu tokolahi, fokotuʻu mo e ngaahi siasi, tokolahi mo e kakai kuo afe mai, fakatau mo e ngaahi ʻapi. Hokohoko mai ai e kau faifekau ko e ʻomi pē mei he konifelenisi ʻa Maka Tuakoi, ʻOlioni Kupu, pea aʻu mai kia Viliami Tuakoi, Matafonua Fotofili, pea mo Sione Pinomi. Ko e hā ʻetau lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? Ka kuo finangalo e ʻOtua ki ha meʻa ko hai ʻe taʻofi. Pea naʻe tui pē ki ai ʻa Matafonua. Faifai atu pea nau fakakaukau ke kumi hanau ʻapi. Pea faifai atu ʻo maʻu e fuʻu koloa fakatuputupulangi. Ka meʻa pango, naʻe toe ʻi ai pē kiʻi palopalema naʻe hoko, pea mole ai ʻa Pulelaʻā. Pea fai ai e fetukuaki holo ʻi he anga e fōtunga ʻo e ʻaho mo hono ngaahi fatongia. Pea iku toʻo he konifelenisi ʻa ʻene mafai fakafaifekau hoko mei he kau faifekau naʻe tauhi e vahefonua ni. Ka ko Matafonua, naʻe ʻikai mate e vīsone ia. Naʻe kei moʻui e vīsone, naʻe kei moʻui e movement naʻa ne fai, pea ʻoku kei moʻui pē misiona mo hono founga. Pea Matafonua, hoko atu kitautolu. Sai pē ʻa Tonga. Toki ʻomi ʻa Tonga ʻo fokotuʻu mai e vahefonua ʻe taha, ua e vahefonua ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia. Taha ʻoku fakaongo ki he konifelenisi, mo e taha naʻe taki ʻaki ʻa e vīsone mo e misiona ʻo e kau ki Tonga. Ko e hā ʻetau lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? Kuo ʻi ai e fuʻu kau faifekau ʻe toko 50 tupu. Kuo ʻi ai e ngaahi potungāue ʻe fihangofulu. Kuo ʻi ai e kakai kuo nau ʻunuʻunu mai. Pea ʻoku tau tui, ka ʻoku finangalo e ʻOtua ha meʻa ke fai, ko hai ʻe taʻofi? Ko hai ʻe taʻofi? Ko e ʻOtua taʻemamae, Te ne foaki ha meʻa ke tāpuakiʻi ʻaki hono kakai, pea ke fakamoʻui ʻaki honau laumālie. Pea ʻoku lahi e talanoa ia. Taʻu ʻe ono kuo hili, naʻa ku lele mai he fatongia, ʻalunga Matafonua ma talanoa. Pea ne fakahoko mai, Sekelitali, tuku pē ke u nofo pukepuke mo fakamāʻopoʻopo ʻa e kau Uēsiliana ko eni. ʻE ʻi ai pē ʻaho te mau foki atu. Pea fakakole ʻa Matafonua, mou ō mai ke tau ō ki Tonga. Folau ange ai ʻa Matafonua, Mafitoe Felenite, Hala Pouahi mo e niʻihi e kau faifekau. Naʻa mau fakataha ʻi he ʻōfisi ʻo e palesiteni, ke fai ʻa hono lalanga mo talanoa, ke fakakātoa e vīsone naʻe fai ʻe Matafonua. Hili ia pea nau foki mai ʻo kamata e ngāue ki hono fakamāʻopoʻopo ʻo e ngaahi kāinga Uēsiliana ʻoku ʻi ʻAositelēlia ni, ko e kāinga ʻe ono ʻoku ʻi ʻAositelēlia ni. Ko e ʻaho ko ē naʻe teuteu ke fakatapui ai ʻa Tuʻumoelau. Ko e talanoa he telefoni mo Matafonua pea ne kole mai, Palesiteni, hili pē hoʻo malanga, pea ke fekau mai, mou foki mai. Ko e vīsone kuo kakato. Naʻa ku talaange Matafonua, ko e taimi ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ko e laumālie ʻoku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu ʻa e siasi. ʻE talitali lelei kimoutolu ʻe he konifelenisi pea mo e siasi. He ko e fānau pē mei he manava pē taha. Ka kuo hoko e kiʻi nō mo e kiʻi meʻa maumau taimi, ke ne hanga ʻo vaetuʻua kitautolu ʻi he tākoto ʻi he manava ʻe taha pea mo e siasi ʻe taha. Tau toe pehē atu Matafonua, sai haʻu. Ko e manavasiʻi, naʻa ke haʻu pē pea ke toe taʻelata, pea ke ʻalu koe kau fakaʻofa. Naʻe lea mai Matafonua, Palesiteni, Palesiteni, ʻoku moʻoni ia, ko e meʻa kotoa pē, ko e taimi, ko e taimi ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku mau tauhi, ko e kakai mo ia ʻa e ʻOtua, ko e kau Uēsiliana kimautolu, pea te mau fakaongoongo atu. Holo e fakahohaʻa, ka ko e ikuʻanga e fononga e vīsone ko eni mo e misiona ko eni. ʻE hangē pē ia ko e meʻa naʻe hoko kia Mōsese, taki e fuʻu kakai he toafa, ʻosi e lau taʻu, pea nau ō mai ʻo tuʻu ʻo sio ki Kēnani. Pea fakakaukau ʻa Mōsese ko hono tāpuaki ʻe maʻu e fonua ʻo e talaʻofa. Kae folofola ʻa Sihova, sio pē koe, ʻikai te ke ʻalu koe ki ai. Te ke ngata pē koe ʻi he kauvai ko eni, pea tanu pē koe ia heni. Toka e fiemālie, kuo tau aʻu mai ki Kilikali. Ko e toe eni ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā, ke tau tauhi kia Sihova, meʻa fai ke taʻengata. Faifekau Sea, kae ʻumaʻā Faifekau Pule, ko e kolosi ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻe fiemaʻu pē ha Siosiua. Pea ko e Siosiua ko ē ke taki e fononga ki he tauʻatāina, ke foki ki he feituʻu ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, kuo pau pē ke taʻemamae. Pau pē ke ne ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ne foaki e meʻa kotoa pē, pea ʻoku taʻemamae e ʻOtua. Pea ko e Siosiua te tau fiemaʻu, ko e Siosiua taʻemamae. Meʻa ia kimoutolu, te tau tanu e faifekau ni, tanu ai mo ʻene vīsone, pea te tau fakaongo ki ha matangi ke ʻalomālie ange, ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻikai taʻofi ia ʻe he ʻOtua, ka ʻoku ne fakaʻatā mai ke tau fai. Ko e ngaahi failotu, ko e ngaahi malanga, ko e ngaahi fakamālō ʻoku ʻasi ai ko e tangata eni ʻo e fonua ni, tauhi kakai, tauhi lotu. ʻIkai ngata ai, talitali e kakai kotoa pē ʻoku afe mai. Mātuʻa faifekau, ngaahi talāsiti, falelotu ʻe fiha mo e holo ʻe fiha ʻo e Konifelenisi Tonga. Pango pē ʻoku ʻikai ke tohi he holisi e hingoa matafonua ka naʻe totonu ke tohi ai. He ko ia naʻa ne fakamāʻopoʻopo ʻa e langa ʻo e Kolisi ko Tupou he taʻu 150 mei ʻAositelēlia ni mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Naʻa ku ʻeke ange kia ʻAlapouahi, ko e hā e fakapulipuli e fuʻu siana. Talamai ʻe ʻAlapouahi, ko hono laumālie pē ia, ʻoua ʻe ʻai ha meʻa ke faingataʻa, ʻai pē ke faingofua. Naʻe kiʻi kumi paʻanga ʻe taha naʻe fai heni. Pea kuo aʻu pē ki kāinga ki he maha ʻaupito. Kae tangutu pē ʻa matafonua fakalotolahiʻi pē, ʻai te tau lava pē, ʻai te tau lava pē. Fai atu ange ʻoku kiʻi kalo holo. Pea tala matafonua, ko ia pē ʻoku talangofua ko e ʻalu ki hēvani. Kae lau mai e fineʻeiki, matafonua, ka mau ka mate ʻo ō ki hēvani ʻoku ʻikai te ke ʻi ai, te mau foki mai ʻo tā koe ʻi māmani. Ko e oli ia ʻo e mateaki mo e ongosia. Ko e fai mateaki ko e meʻa ke fai fiefia. Pea tokua ko e kiʻi kāinga ko eni naʻa nau toe tuʻu hake pē, toʻe pē, mo ʻalu pē. He kuo loto ʻa matafonua ke fai e ngāue ko ia. Ko e ʻaho ni tau fakafetaʻi. Te u māfana ai ʻa e fakamālō, fakafofongaʻi ʻa e siasi matafonua. Kuo ke tō ʻa e pulopula, ʻe fua teau ia mo 60 mo 30. ʻE toli ia ʻo kai ai ʻa e ngaahi toʻutangata ʻi he ongosia naʻa ke fai. Te mau fakamālō atu pea mo e ʻofa lahi. Ke fakamāʻopoʻopo pē kitautolu ke lau e himi. Tangata ko eni, ʻikai ha meʻa ʻe mamae ki ai. Naʻa ne lotu ʻaki pē ia, Sīsū ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, fānau, fale, koloa, hala siliva pea koula. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fai pē ia he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa pea mo ʻene maʻimoa. Tau mamata pē, kae fai meʻa lava ʻa Sihova maʻa hono kakai. ʻA fakatapu ʻe Pita, mou ki loto fale, te mou fakaangaanga foʻou moutolu. ʻOku ʻikai ha taha ʻe puleʻi moutolu mei he pongipongi ki he efiafi. Ka kuo ʻosi akoʻi pē kimoutolu ʻe matafonua, pea mou hoko atu. Pehē pē mo e kāingalotu, Sea Tokoni, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē, e kaungā ngāue ʻo matafonua. Tauange kotoa māfimafi, ke ʻoua ʻe tanu he ʻaho ni ʻa e vīsone mo e misiona kuo ne tuku ʻi hotau ʻao. ʻĒmeni. Folofola himi. Te tau hiva tupu ai malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. 510 e himi, 510, mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Mou toki hiva mai he veesi hono tolu. Hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ke na fai pē ho fekau. Ngutu mo e leʻo ē, sila pē ko ho meʻa. Hiva ʻaki pē ʻa koe, fakahoko pē ho lea. Mou toki hiva mai he veesi fakaʻosi. Siliva mo e koula foki, kuo kopano ki he ʻEiki. ʻO ʻikai pē te u taʻofi haku konga sēniti. Loto mo e ʻatamai, ko hoʻo puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, tānaki ho fatongia. Veesi fakaʻosi. Meʻa taʻetaau pe moʻoni, hono ʻuke pe sia. ʻOua ʻEiki ʻe momoi, he ko siʻoku ngataʻanga. Toki fakakakato ʻetau fakamāvae faitoka. Tau fakaʻosi e konga ko eni. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. meʻa mai hifo ki lalo, ko ʻetau meʻa faiki, ʻoku fai ki he malaʻe ko eni Pine Grove, ʻe ʻave ki ai ʻetau meʻa faiki, ko e tuʻasila, ʻe maʻu atu pē he taha ʻo e fānau. Kātoa, fakamālō ʻaupito ʻi he lava ʻa e malanga faiki ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he kau faifekau, lava fakakakato ʻa e malanga fakamāvae pea mo ʻene sevāniti. Ko ia ʻe taimi ni mou fakaongo ki he kau nima tapu, fakakakato hono fakahāʻele ʻetau meʻa faiki. foki ki ho konga lolotonga, ē? Teuteu, holo! Teuteu, step forward. Taha. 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 Tuku e ongo tama ko ia. Foki e ongo tama ko ia ki he ongo tafaʻaki e meʻalele. ʻO hoko pehē. Foki muʻa. Ongo tama ko eni mei muʻa. Foki ki he meʻalele tafaʻaki. Kata ke kapata, ke tau kimuʻa ki ai, fakamolemole.